Lok Sabha election sabole karone 23 desh pra 75 delegates khan India te punji ahise. Assistant Security Commissioner, Railway Protection Force, Dimapur Post, Bimal Chandra Das pra aha jua kuria khan karone bachap aru suraksha dibole RPF laga commitment janaise. Advisor Kudecho Khamo pra Naga samaj te mil milap rakhibole dorkar janaise aru National Testing Agency pra ahia kali desh pura te undergraduate medical program te admission karone NEET conduct kuribole pura tayar ase. Itia pura khobor. Lok Sabha election sabole karone 23 desh laga election management bodies pra 75 international visitors khan India te ahise. General election laga sobse ucha standards rakhi kena conduct kuribole etu laga commitment dikhabole Election Commission pra etu delegates logote democratic excellence tu nijor ahi kena sabole matise. Tai khan mofusal somoi te delegates pra 6 din program aji pra suru kuri kena bhag lobole ase. Election Commission pra koise ki program pra foreign election management bodies logote India laga electoral system laga matlab janai dibole aro dunia te sobse dangor democracy pra sobse bhal ada cholai rakhia tu dikhabole ase. Chief Election Commissioner Rajiv Kumar aro Election Commissioners khan Gyanesh Kumar aro Dr. Sukhbir Singh Sandhu pra delegates logote ahia kali kotha kuribole ase. Etu pasate delegates pra choita states khan Maharashtra, Goa, Gujarat, Karnataka, Madhya Pradesh aru Uttar Pradesh te jai kena polls aro alag alag constituencies te tayar kuria kam khan sabole ase. Assistant Security Commissioner, Railway Protection Force, RPF, Dimapur Post, Bimal Chandra Das pra koise, RPF pra train te berai thakia khan logote bachap aru safety uthai dibole aru railway pra bishi Indians karone mofusal laga asol rasta hisape paichan thaki ase. RPF office Dimapur te aji ekta press conference te kotha kuri Das pra railway station aspas niyam nahua kam kuria upor chinta bhabana janai kena koise, manu khan gambling aro substance abuse kuri thakia khan tu Railway Act niche te prosecute kuri ase. RPF pra kisuman kamyab kuri operation chuli jua khan te nahi faresti milai rakhia Das pra janai dise. June pra 20ta huru bacha khan bachai di kena dusra action lobole karone Childline Dimapur logote di dise. Operation Narcos, Yatri Suraksha, Amanat aro Mission Uplabh khan tu RPF pra conduct kuria kisuman operations khan ase. Etu logote RPF laga actions khan SEWA niche te duita maiki logote medical aid laga provision logote bachai dia te shamil ase aro smuggled goods foreign origin, suspected foreign goods khan tu duita bahar manu dhuria pra pai jai ase. Sob milai kena RPF pra 176 cases khan tu Railway Act niche te samna kuri kena 182 manu khan giriftar kurise. Das pra manu khan logote RPF recruitment drive karone apply kuribole bi onurodh kurise. June tu pra 4460 vacancies thakia te 4208 tu constables aro 452 tu sub inspectors karone milai kena rakhi ase. Application tu online pra dibole lage aro application dibole antim din tu etu mohina 14 tarik ase. Icha thakia manu khan pra website rpf.indianrailways.gov.in pra apply kuribole paribo. Advisor CAWD aro Taxes Kudecho Khamo pra Naga samaj te mil milap rakhibole aji dorkar janaise aro nijor ekla karone labh bisaria niyom khan hatai dibole janai dise. Tai pra Chokri Area Public Organization laga 28 General Session Kikruma Phek District niche te rakhia somoi te kotha kurise. Tai pra community logote ancestors laga bhal niyom mani rakhibole, sacha aru imandar hobole aru bhal tradition aru culture wapas suru kuri kena identity aru mil milap rakhibole dorkar janai dise. Khamo pra Chakhesang Public Organization laga faisla te mani rakhi kena bahar pra gahori nanibole aro flora aru fauna karne resolution thik manibole aru jungle cholai dia khan rokhai dibole jontu pra manu khan karne self reliance hobole dibo. Tai pra jama kuri thakia khan logote ghas rupai kena afforestation kuribole mon uthai dise, jonte sob parivar pra initiative uthabo lage. Advisor pra naujawan generation logote business uthabole dorkar janai kena bhabna kuria tu capital ase aru enterprising tu rasta ase. Occasion te CAPO laga notun team tu tenure 2024-27 karne janai dise, jonte Vibo Zoye Theyo pra loi kena thakise. National Testing Agency pra National Eligibility cum Entrance Test tu ahia kali conduct kuri kena undergraduate medical program te admission dibole pura tayar ase. 24 lakh over candidates pra exam tu alag alag centers khan te desh laga 557 cities aru India bahar te 14 cities te likhibole ase. NTA pra candidates logot nijor laga downloaded admit cards te photograph, signature aru roll number barcode thakia dekhai rakhibo lage. Jodi kunuba candidates pra dorkar elements khan toh nijor admit card te na thakile, tai khan pra admit card toh official website pra dubara download kuribole advice dise. Candidates khan pra nijor examination center te thik somoi punchi kena pre-examination formalities khan thik pra complete kuribole bi advice dise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra etu khobor toh News on Air app aru YouTube channel AIR News Kohima pra hunibole paribo. Congress leader Priyanka Gandhi Vadra pra desh laga kisan aru labourers laga mudop karne party laga commitment tu dubara janai dise. Ekta election rally Banaskantha te aji kotha kuri Gandhi pra koise, jodi Congress party tu power te ahile etu pra permanent commission ekta tu banai kena kisan logote minimum support price tu dibole ase. Tai pra koise ki Congress tu manu khan logote mudop dia party ekta hisabe hudai thaki ase. Bharat Jodo Yatra tu garib aru dukhi manu khan laga dukh khan hunibole rakhise bile koi. Congress leader pra ruling BJP logote unemployment, inflation aru desh te garib aru dhun majote gap dangor uthi thakia upor ninda kurise. Department of Land Resources Kiphire pra fingerlings khan juakali bhag kuri dise aru pisciculture te training tu project bosti khan te PMKSY WDC 2.0 aru RKVY niche te Kiphire district te yoga kurise. Training tu District Fishery Officer Anjanthang Yanthan pra project bosti khan logote dise. Tai pra farmers logote mas palia somoi te sensitive aru mon dibole koise aru mas palia khan karone Kiphire nishina district tu bishi potential thakia janaise. Eki somoi te District Project Officer, Department of Land Resources Kiphire, Libicham pra farmers logote mati khundi kena pukuri bana aru water harvesting structure te mas pali kya karone khushi janai dise. Tai pra koise ki etu nishina kuria pra mati bhitor pani tu recharge kuri ase, jon tu PMKSY WDC 2.0 laga asol bhabana khan majote ekta ase. Sob milai kena 10ta bosti khan PMKSY WDC 2.0 niche te aru tinta bosti khan tu RKVY niche te thakia khan pra Land Resources laga department pra fingerlings khan paise. Lotha Academy pra Lotha Naga Cultural Resource Center aru Mount Tehi College logot milai kena Lotha Language Festival tu Youth Resource Center Wokha te aji rakhise. Special guest, Advisor for Agriculture Mathang Yanthan pra Academy logot Lotha Bhasha parhai kena nijo mother tongue aru heritage bachai rakhibole dorkar rakhia karne mon khushi janai dise. Tar pra joma kuri thakia khan logote Lotha bhasha te dorkar rakhibole koise aru students logote bhasha tu academic subject ekta hisabe uthabole bi onurodh kurise. Program somoi te alag alag schools pra competition khan poetry, recitation aru exposition, spelling bee aru folk song te bhag loise. Event rakhia pra Lotha bhasha te janani porhai dibole, etu laga cultural legacy te man dibole aru etu jotom kuria logote naujawan logote etu mani kena cholabole mon uthai dibole bhabana te rakhise. Aru hawa pani khobor te India Meteorological Department pra dikhai dia toh bhari pra bishi bhari prokhon toh logot tufan aru hawa jor pra maria toh North East India te May mohina 5 tarik aru 6 tarik hobole ase. Eki somoi te Kohima te aji maximum temperature tu 24 degree Celsius aru minimum temperature tu 13.6 degree Celsius record hoise.